Сунтаарга бастакы баһаарынай дружина тэрилиннэ. Саҥа төрүттэнэр дружинаҕа оскуола оҕолоро байыас буолар баҕаларын биллэрдилэр. Онон ыччат уоту кытта охсуһууга улуустааҕы баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин оскуолатын ааһыаҕа. Ол туһунан Мария Кобелянова салгыыр. Андрей Павлов аатынан Сунтаардааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа баһаарынай этэрээт элбэхтэ профилактическай үлэни ыытар. Ол да иһин бу идэни олус интэриэһиргээн, дружина киириэн баҕалаах сүүрбэччэ оҕо баҕатын биллэрэн бүгүн сүрэхтэниилэрэ буолла. Бу кэккэлэһэ турар кэлэ кэнчээри ыччаппыт сотору кэминэн баһаары сэрэтэр үлэни тэрийээччилэр буолуохтара. Онтон өссө хатаннаҕына МЧС баһаарынай этэрээт сулууспатын үлэһиттэрэ да буолан туруохтара. Биһиэхэ баһаарынайдар кэлэн лекция аахпыттара. Аны добровольнай туох дружина аха эппиттэрэ. Онно ханаабын эппитим. Тонна МЧС үлэлэһиэх хумаарабын. Оскуоланы бүтэрдэхпинэ МЧС киирмаарабын. Ону улааттахпына наадалаах буолуо дии санаан киирбитим. Бу күнтэн саҕалаан эдэр баһаарынай дружина хамаандатын баһаарынай этэрээт сулууспатын сүрүн дьонноро уонна ОБЖ предметин учуутала иилээн-саҕалаан анал тосхолунан үлэлээн саҕалыахтара. Профилактическай үлэҕэ үлэни ыытыахтара, ол курдук оскуола оҕолоругар бэйэлэрин хаастылаахтарыгар уонна детсад оҕолоругар диэммит биһиги бу бу дружина тэриллибит. Билигин буоллаҕына бу талыллыбыт оҕолорбут үөрэх ОБЖ учууталын кытта бу первый нүөмэрдээх оскуола учууталын кытта ону кытта бу баһаарынай баһаарынай чааска личный хастаабы кытта эмиэ үөрэх барыахтара практика өттүнэн уонна теория өттүнэн. Анал удостабырыанньалаах таҥастаах добровольнай баһаарынай дружина сотору кэминэн үөрэҕи баһылаан баһаары сэрэтэр үлэҕэ төһүү буолуоҕа. Мария Капельянова, Владимир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.